Эҕэрдэ урааҥхайдыы уруй, сахалыы айхал буолун күндү ыалдьыттар! Быыстапка Аалай кыһыл лентатын баһарга ыҥырабыт Николай Николаевич Костромины, Прокопий Федотович Румянцевы, Сергей Сергеевич Гавриловы. Уус Алдан улууһун Сэһэн Ардьыка паатынан историяны кыраайы үөрэтэр түмэлгэ айылҕаттан айдарыылаах Костромин Николай Петрович Сэбирдэх уус төрөөбүтэ 100 сылыгар анаммыт Удьуор уус үйэлээх оҥоһуктара быыстапканы тэрийэр дьоһун күммүтүнэн бар дьоммутун эҕэрдэлии көрсөбүт. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа стахановец, промкомбинат столяра, новатор, наставник Николай Петрович Костромин олохтоох промышленность сайдыытыгар Бороҕон киинин, нэһилиэктэри уонна колхозтары хааччыйыыга үтүмэн элбэх үлэни оҥорбута. Оройуон промкомбинатын маастардара, столярдара оҥорбут дьикти үчүгэй оҥоһуктара үгүс ыал алаһа дьиэтин маанылаах маллара буолбуттара. Ону тэҥэ оччотооҕуга улахан наадалаах тэриллэри, сырьелары бэлэмнииллэрэ. Балыктыыр оҥочолору, тэлиэгэлэри, сыарҕалары, мас уһааттары, арыы дьааһыктарын, хара саппыйааны, дьүөгэти, тирии силимин уонна да атыны оҥорон дьон олоҕо тупсарыгар үлэлииллэрэ, хамныыллара. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Сэһэн Ардьыкыап аатынан Уус Алданнааҕы кыраайы историяны үөрэтэр түмэл директорыгар Павел Васильевич Пермаковка. Төгүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт уонна бу үтүө тэрээһин кыттыылаахтара уонна буруйдаахтара диэххэ наада. Бу манна кэлэн олороллор биһиги бу бүгүҥҥү выставкабытын кытта быһаччы сыһыаннаах дьоннор. Онон кинилэргэ бу маннык үчүгэй тэрээһини саҕалаабыттарын иһин биһиги музей үлэһиттэрин аатыттан уонна уопсайынан Уус Алдан улууһун общественноһын аатыттан итии-истиҥ махталбытын биллэрэбит. Оттон биллэрин курдук бу аҕыйах хонуктааҕыта Россия президена Владимир Владимирович Путин этэн турар бу Биһиги бэйэбит төрүт дьоннорбутугар, өбүгэлэрбитигэр сүгүрүйүөхтээхпит уонна кинилэр олорон ааспыт олохторун хаалларбыт тутууларын, ытык кэрэһиттэрин чөллөрүгэр түһэриэхтээхпит диэн этэн турар. Уонна оттон Россияҕа быйыл Ийэ дьиэ кэргэн сылынан, Саха сиригэр оҕо сылынан уонна биһи улууспутугар аҕа сыла биллэриллибитэ символическай курдук. Тоҕо диэтэргин биһиги бу тэрээһиммит именно ону кытта быһаччы ситимнээх уонна сыһыаннаах дии саныыбыт. Ол курдук бу Николай Николаевич бэйэтин аҕатын оҥорон хаал олоҕун устата оҥорон хаалларбыт үтүө дьыалатын дьоҥҥо оҥорбут оҥоһуктарын аҕалан маннык түмэн выставка оҥорбута биһигини сүрдээҕин долгутта. Именно бу аҕа сыла улууска биллэринэн сибээстээх маннык улахан тэрээһини кини бэйэтин сүрэҕин баҕатынан уонна төрөппүт аҕатыгар махтанан туран бу дьонун-сэргэтин мунньан уонна кырдьаҕас оҥорбут маннык үтүө малларын бүтүн улуус үрдүттэн хомуйан аҕалан бу хораҕар буоллаҕа дьибэт да Оттон дьиэбит да кыратынан уонна уопсайынан даҕаны кини оҥорбут үлэтэ элбэх буоллаҕа дии. Онтон бу манна хаамай сороҕун эрэ көрөҕүт. Ол гынан баран оттон билигин итини кэпсиэхтэрэ. Уонна оттон Николай Николаевичтаахха бу маннык үтүө тэрээһини биһиги улууспутугар саҕалаабыппыт иһин биһиги түмэлбит аатыттан уонна улуус краеведтарын ааттарыттан олох сүрдээх улаханнык үөрэн-көтөн уонна долгуйан туран махтанабыт өссө төгүл. Оннуттан бэйэбит сэмэй үөрэхпитин. Музей Тяна Баатынан музей коллективин ааттан онно кырайыктаата. Иннокентий Слепцов тылларыгар уонна мелодиятыгар Алдан диэн бэйэтин музыкальнай эҕэрдэтин тиэрдиэҕэ Николай Петрович төрөппүт кыыһа Ньургустаана Николаевна Сивцева. Уус Алдан улууһугар үүммүт 2024 сыл аҕа сылынан биллэриллибитэ. Бу сылы көрсө Николай Петрович быыстапката тэриллибитэ ураты суолталаах. Тыл бэриллэр Мүрү нэһилиэгин баһылыгар Прокопий Федотович Румянцевка. Туһунан ортолоох видеолаахтарым. Тэһиги бастан туран барыгытын бу Николай Петрович Костромин быыстапкатар ылыбыттан Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатын тус бэйэҕэ этитиитин эҕэрдэлиибин уолура. Онтон уоннык быыстапка арыйбыт үрдээх үчүгэй улахан үчүгэй суолталаах. Бу биһиэхэ эрэ чакка бу урукку кэмҥэ маннык оҥоһуктар хайдах эбиттэрин көрөргө үрдээх интэриэһинэй. Онтон бу Николай Петрович кырдьык бу дьон туһугар үлэлиир эбит диэн киһи бэлиэтээн этиэххэ бу туох баар олоппостор, остуоллар, туһанар тэриллэр, туох баар барытын үчүгэй оҥорор эбит. Ол көмөтө бу кырдьык үрдээх биир тарбахха баттан олтулаах үлэни оҥорооччу киһи эбит диэн бэлиэтэххэ. Николай Николаевич биһи махтанабыт. Бу кырдьык бу маннык быыстапканы тэрийэн, кэпсэтэн, сүүрэн-көтөн оҥорбуккар. Онтон Бүгүн күҥҥү тиһэрдик аастым диэн бары дьоллоох доруобай чэгиэн чэбдик буолуҥ. Уус дьоммут саха барахсан майгытын, олоҕун, дьарыгын сүрэххэ сөҥөрдөн, харахха хатаан, илиигэ эрэн бар дьоммутугар тиэрдэллэр. Төрөөбүт норуоппут төрүт культуратын билиҥҥи сайдыылаах кэмигэр эдэр ыччакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдиигэ өлкөн өй күүһүнэн, тарбахтарын талааннарынан саралаахтык, айымньылаахтык айбыт үлэлэрин кэрэхсии көрөбүт. Тыл бэриллэр Уус Алдан улууһун культураҕа управлениетын начальнигар, улууспут уустарын түмэр Мындыр түмсүү салайааччытыгар Сергей Сергеевич Даниловка. Үтүө күнэн уһаасыбыллаах ыраахтан чугастан кэлбит ыҥырылаах ыалдьыттар эһигини бука барыгытын бу бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн Николай Петрович Костромин Сэбирдэх уус быыстапката арыллыбыт үтүө күнүнэн бука барыгытын Уус Алдан улууһун культураҕа управлениетын бары культура үлэһиттэрин, бэтэрээннэрин ааттарыттан ититик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Кырдьык даҕаны бу иннинэ мин культура бэтэрээннэрин кытта көрсөн кэллим. Билиҥҥи кэмҥэ биһиги эдэр ыччаттар аастаах көлүөнэни хаһаахха илдьэ сылдьан сүбэлээн диэн олус үчүгэй биһиги сахалар сахалар уруккуттан мындыр этии баар. Ону биһиги илдьэ сылдьаммыт кырдьык даҕаны бу махталлаах буолтаахпыт диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонна бу Николай Николаевич кырдьык аҕатыгар махтанан бу олус үчүгэй быыстапканы хас да күнү быһа бу куораттан кэлэн таһан бу эһиги инниктигэр бу дьүргэ таһарбытыгар олуһун диэн махтаныаххайын. Онон бу быыстапканы бүгүҥҥү күҥҥэ олус үчүгэйдик барытын кэпсиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Миэхэ олус бу сүппэһис үйэҕэ оҥоһуллубут кырдьык даҕаны бу олус үчүгэй оҥоһуктар туралларыттан мин олус киирэн баран киирэн баран олох айахпын аттым олус үчүгэй көрдөххө бу олох ураты ураты маннык оҥоһуллубут үлэлэр кэлэн тураллар диэн бу манна эмиэ сыарха кэлэн турарыттан эмиэ олуһун диэн астынным онон дьэ бу курдук биһиги инники өттүгэр хаастаах көлүөнэ оҥорон хаалларбыт оҥоһуктарын да буоллун иһин биир сүбэлэрин-амаларын истэ туруоххайын уонна кинилэргэ махтана туруоххайын диэн бука барыгытын ыҥырабын. Николай Николаевич суруллубут суоруллубат кинигэтигэр маннык суруйар. Курбаах туһунан өйдөбүл мин бэрт кыра эрдэхпиттэн өйбөр, сүрэхпэр дириҥник хатанан хаалбыт истиҥ өйдөбүл буолар. Ол курдук Бороҕонтон атын Курбаах эрэ диэн сир баарын билэрим диэн сүрдээх истиҥник саныыр. Тыл бэриллэр Курбаах нэһилиэгин аҕа баһылыгар Петров Владимир Николаевичка. Үтүө күннэр Убастабылаах Николай Николаевич кини дьиэ кэргэнэ манна кэлбит ыҥырылаах ыалдьыттар. Бастатан турантан биир биир дойдулаахпытын Николай Николаевич бу аҕатын үйэтитэн, кини оҥоһуктарын аҕалан бу улууһугар, центрыгар аҕалан көрдөрөрө бу биһиэхэ хайҕаллаах дьыала. Онон этэр буоллахха, Курбаһахха бу кини оҥорбут Сэбирдэх Ньукулай оҥорбут бу Николай Петрович оҥорбут үлэтэ билигин да хас биирдии ыалга балаҕаннаах буоллун, Уус Күөл, Окуйумокку буоллун ыалларыгар кини оҥоһуктара билигин да бааллар. Ону барытын манныттан бу электронныйынан көрдөрөр буола, онуттан хорох материалларын аҕалан маны турардаҕына таһынан барыан сөп. Онуттан Ил Түмэҥҥэ бэйэ боотурутааҕыта Николай Николаевич кытта көрсөммүт, сүбэлэһэн, мунньахтаан кини аҕатын сүүс сааһын бэлиэтиир уйгу быйан ыһыаҕы ыһыахтаахпыт. Кини төрөөбүт сиригэр Уус Күөл бөһүөлэгэр Курбаһах нэһилиэгэр. Онно бука бары кэлэн ыалдьыттаарын бу торумнар уже түстүлэр, хамыһыйа тэрилиннэ. Уоннаттан итиннэ үлэлэр барыахтаахтар, уоннаттан биир этэр былаха бу Костроминнар удьуор уустар эбит. Мин ити бу аҕыйах ылаата таххыбыт кинигэни ааҕан дьон курбаах дьонум сэргэм кэпсииринэн кини аҕата тарбаҕар маһы ыллатар, тимири ыллатар улахан уус киһинэн биллибит, үлэлээх хапсан кэлбит. Ол, ол туһу туһунан уонна кини туһунан үйэтитии бу эдэр ыччакка ити этиллибитин курдук эдэр ыччат кинини билиэхтээх уонна кини аата үрдүктүк ахтыллыахтаах, саҥарыллыахтаах, этиллиэхтээх диэн. Аны этэн туран бу выставка Николай Петрович сүүс сааһыгар аналлаах выставка 10 күн турарыгар дьоммут-сэргэбит кэлэн көрүөхтэрэ. Уоннаттан бука барыгытыгар дьолу, оргуну баҕарабын. Промкомбинат тэрилтэ историятын сырдатарга тыл бэриллэр түмэл экскурсоводугар Александр Петрович Цивцевка Үтүө күнүнэн буолуохтун. Оттон бу промкомбинат сүрдээх историялаах туох. Ону хантан саҕаламмыт диэти хабыллаҕына тэһи билэргэ улуу сылардаахтан коллективизация, индивидуализация саҕаланар, саҥа олох саҕаланар, элбэх местная продукция наада буолар. Ол иһин 1939 сыллаахха 931 нүөмэрдээх быраак тахса 39 сыллаахха производственная кооперация диэн дьол кооперация туһунан дьэ бу биһиэхэ 39 сыллаахха миэхэ пром артель тэриллибитэ. Сөп аан бастаан буоллаҕына лесозаготовительный пункт тэриллибит онно эһэ билэҕит 30 сыллаахтан 36 сыллаахха биһи манна томтортон көһөн киирибит сүрдэ элбэх мас от наада хаптаһын наада ол иһин ол туга да Промэлтиэр тэриллэн дьэ манна аан промкомбинат бастакы фундамена онно хайа үлэлээбит эбит. Онтон бу сылларын көрдө буллаххына, күтүөдүөн сыллаахха кини холобура 18 тыһыынчалаах оҥоро буоллаҕына, 4 сыллаах кини уже 100 тыһыынчалаах кирбигэ таххыбыт эбит. Иннинэн бу сүрдээх нааллаах туох этэ. 45 сылдаах таһаалаан кини бэйэтэ кирпичи уоттаабыт, Таныаха нэһилиэгэ, Кэники нэһилиэгэ биһири билэргит буолуо. Онно буоллаҕына 1 мөлүйүөннэ, 1 мөлүйүөн ура кирпичини оҥорон таһаарар буолбуттар уонна 2-3 үлэһиттээхтэр эбит. Уонна аҕыс филиаллаахтар эбит. Тахас нэһилиэк аайы онон да сүрдээх бу местная продукция сүрдээх да наалаах тэриллэр оҥороллор эбит. Кожаны обработкалыыллар эбит. Туох баар ити туохтары ити бу аттар туохтарын көрөҕүт иҥэһэлэрин туохтарын куосаларын бата обработкалааннар ини тарҕатаннар дьэ сүрдээх үчүгэйдик таһааралаах үлээбиттэрбит да 70 сылаттан өссө дьон күүсэгэ күүлэлии киһини сорох дьоннорун производственниктары да соҕуруу куораттарга ыыталлар Москваннан Свердловска куораккатаннар да повышение курса диэн училы эттэххэ онно үөрэнэ кэлэннэ дьэ бу кожно обработкалыырга местная продукция таһаарарга сүрдээх таһааралаах үлээбиттэрбит Далее эһи билэҕит, баччага 70 сыллаах эти билигин ити лоххо турар образование турар фото бытовой диэн баарда. Онно олорон билээбиттэр эбит. Фотостудия диэн радиоприемниктары временнуллар эбит, туохта телевизордары моннуллар эбит. Сүрдэ сүрдүк таһаралаахтар үлэлээннэр 9 сыллардаах оттон били уларыы буолбутугар 2015 сыллаахха биирдэ били ол саҕанаттан рыночная система киирэн арыы уларыйан били чаһаны туха барда дьэ 15 сылда киирэ 15 сыллааҕа дьэ биирдэ өлө тохтообут дьэ бу үлэлиирин тухары кини буоллаҕына иккитэ көһөрүллэ дьэ кыһыл знамянан наҕарааламмыт эбит бочуот знагынан наҕарааламмыт дьоннор уонна биир үлэһит кыһыл знамя орденымен наҕарааламмыт эбит онон сүрдэ сүрдэ таһаарылаахтык үлэлээбит бу туох тэрилтэ буолла промкомбинат Дьаһаныбын онон бу сүрдээҕин бэйэтин кэмигэр таһараахта үлэлээн бу улаханнык да производственный показатели да көрдөрбүт туох да производственный коллектив буола диэн. Того били рыночная система ота да плановая система үлэлээбит туо бэйэтин улахан эффективный көрдөрөн турар дии. Тети кылгастык кэпсээтэ ханнык алыр. Махтал Александр Петровичка. Аҕа дьиэ кэргэн бигэ тирэҕэ, ыллыга, аартыга хас биирдии киһиэхэ туохха да тэҥнэммэт күндү киһитэ буолар. Аҕам алааһарынан эҕэрдэлиир Василий Васильевич Охлопков, баянынан доҕуһуоллуур Станислав Луковцев. Кыыл көмүс күҥҥэ сайыннын арахсар биир дьикти түгэҥҥэ айылҕан ийэр оччоҕуна тулхайа Туйахыйа долгуйан, дойдубун ахтарым. үлэтин сырдатар киэҥ ис хоһоонноох быыстапканы тэрийбит Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Россия бочуоттаах тутааччыта, Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо Николай Николаевич Костромиҥҥа тыл биэрэхин. Үтүө киэһэнэн биир дойдулаахтарым. Уонна дьэ мин бүгүн хаамай үөрбүтүм диэн бу аймахтарым ыраах Чурапчы Сылаҥыттан быраатым, эдьиийим, балтым уонна кийииттэрим кэлэн олороллоруттан сүрдээх үөрэн. Чурапчы таайдарын сыаналаан бу Трофимовтар диэн ол гынан баран ийэлэрэ Костромина диэн дьахтар буолан фамилията уларыйа хаалбыт. Маны таһынан бу биһиэхэ ол эттэхпинэ Биһиги кытта дьукаахтыы олорбут, биһиги бу Курбаһахтар диэн земляктыыбыт, аймахтыыбыт диэн аҕам билинэр дьонноро бу Пестеряковтар кэлэн олороллор, Анна Ильична уонна Петр Ильич. Бу Петяны кытта первый класска биһиги киирбиппит оскуолаҕа. Ити хас сыл буолла? 60 сыл буолла. 60-тан тахха сыл буолла. Уонна бу бүгүн хаҥа көрүстүбүт. Уонна ханааты бэйгүллүбүт. Ону кытта мен одноклассниктарым ити Савин Петр уонна Бочкаров Прокопий туран көрдөрө да. Бу эмиэ бастакы кылааска бииргэ үөрэммит оҕолор тураллар. Аҕалара бу манна промкомбинакка үлэлээбит дьоннор. Уонна мин хаамай убаастаан астынан туран ийэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Мин аҕабын кытта бииргэ үлэлээбит, промкомбинакка бииргэ үлэлээбит Юрий Егорович Криволицын кэргэнэ Мария кытта Мин аҕабын кытта бииргэ үлэлээбит Кошелевка эдэркээн уол Юрка Криволицын. Мин оттон бу аҕам туһунан, аймахтарым туһунан кинигэ суруйан, билигин Белскаттан хаҥа таҕыста, бэчээккэ бэриллиэхтээх. Ол кинигэҕэ 200 бу бэйэм поколениебыттан инники түөрт көлүөнэни ааҕан, 220 киһи аатын-суолун төрөөбүт сылдан оҥооччу Суруйдубут. Ол гынан баран киһи дьиибэргиэхэ баар ол 220 киһиттэн бу мин поколениеба дылы баара-суоҕа сэттэ киһи Костромин баар. Тоҕо диэтэххинэ биир кэмҥэ барыта дьахтар төрөөн, барыта дьахтар оҕолоро ийэ уустара буоланнар тус-туһунан тарҕананнар бу фамилия сүтэ сыһан баран Мин аҕам аҕыс оҕону төрөтөн, биэс уолу, үс кыыһы төрөтөн хаалларар. Онтон саргыламмыт дьоҕу Костроминнар диэммит баарбыт диэн уонна маннык киһи баар этэ диэммит биһи эһиэхэ билиһиннэрээри кэлэн турабыт. Биһи аҕыс киһиттэн эмиэ билигин төрдүө эрэ хааллыбыт. Икки улахаттарбыт кыайан кэлэр состояниелара суох. Инньэ бу балтым Ньургустаана Николаевнаны кытта иккиэн кэлэн турабыт. Бу аҕам Аччыгый уонна хаамай ытанньах кыыһа, ол иһин ити ырыаһыт буолан эйиэхэ бу ырыа кэһиилээххинэн олорор. Дьэтидик кылгастан билиһиннэрдэхпинэ, так мин аҕам буоллаҕына Курбуһахтан төрүттээх мин ол кинигэ суруйаарыбын Архип Баана хасыһан бу Костроминна диэн тоҕо дии араспаанньалаахпытый хантан кэлэ аҕалбыт дьоммутуй диэммин хасыһан түөрт поколение иннибэр ол киһитэ ол иннинэ нууччалар кэлиэхтэрин иннинэ бу 220 киһи биир Кууһума Костромин диэн киһиттэн төрүттээхпит. Мен бырастыгынан билиһиннэрбэккэ хааллыбым уол аймахтарбыттан бу Николай уонна Матрена Москвитиннар кэлэн олороллор. Ити. Төрдөлөрө Костроминнар диэн. Москвитиҥҥа тиийэ уларыйа хаалбыт. Дьэ ол буолан Ол тухары эһэм Костроминнар баарбыт, ол гынан баран аҕыйахпыт, ол гынан баран хааммыт барыта биир, биир киһиттэн төрүттээхпит, ол биир киһиттэн ити үһүйээннэрбитин ааҕан таһаардыбыт. Уонна дьэ бу хантан кэлбит дьоммутуй, тоҕо маннык араспаанньалаахпытый диэн мин хасыһан хасыһан. Ону ааһан көрбүппүт курбаһах саҕаттан. Курбаһах оттон дыгын үйэтин хаҕатын хаҕа киһи. Ол иннинээҕи киһи. Вот. Ол саҕаттан биир уус киһини аҕалбыт эбит. Усуйаанаттан. Ол киһиттэн хыдьааннанан бу былыргы былыргы кэмҥэ чокуур сааҕа тиийэ олорор тимир уустара, удьуор уустар, Костроминнар диэннэр баа буолбуттар эбит. Ол дьоннор буолан нууччалар күрэхтэринэн сүрэхтэммэккэ уот кыһалаах дьон буоллахтара дии. Ону нуучча аҕабыта кэлэн баран, дьэ бу уот кыһалаах дьоннор эбит диэн костер уонна мин диэн, Костромин диэн таһаарар. Онон балаана биһи хантан да кэлбэтэх дьон эбиппит, олохтоох сахалар, олохтоох курбуһахтар эбиппит диэн мин олох кинигэбэр барытын ылҕаан, ааҕан, таһаараммын, дьэ, дьонум сэргэм дьүүһүгэр сотору таһаарыаҕым. Сэргэтинтэн саҕалаан бу Уус Кууһума диэн кэнники Сэбиэскэй Союз Сэбиэскэй былаас саҕана Сэбиэскэй былаастарын тэриллэригэр Аатырбыт уус киһи баар эбит. Ол Костромин диэн бүтэһик тимир ууһа буолар. Онтон буоллаҕына биһи аҕабыт мас ууһа буоланнар. Мин эһэм Авакум Петр Авакумович диэн буоллаҕына ааттаах улахан мас ууһа эбит. Чороон бөҕөнү оҥорор, кытыйа бөҕөнү оҥорор уонна Бартыһаан Дьөгүөрэп бу Амманан Тааттанан туттарбыт оскуолатын барытын тутуспут киһибит. Ол онтон удьуордаан дьэ аҕам Костромин Николай Петрович Сэбирдэх Уус диэн. Сэбирдэх диэн мин аҕам оҕо этилэнэ тапталлаах аата. Сэбирдэх диэн бу чэпчэки диэн. Чахчы даҕаны атаҕар чэпчэки көтүөн көтүөн кынатар эбоо киһитэ. Оччолорго бу промкомбинат ити Логина бу Ленин ити Комсомольскай уонна ити Дьөгүөрэ уулуссаларын территориятын барытын промкомбинатылар этэ. Мин онно элбэхтэ көрбүтүм халнаһан ылбыт буоллаҕына 2 метрэлээх олбуору үрдүнэн аҕаны илиитинэн тайанан баран көтөн баран бу сүүрэн буохханатан иһэрэн билигин даҕаны өйдүүбүн. Ол иһин даҕаны оҕо чэпчэки, адаҕара чэпчэки буолан уонна Аллахай чэпчэки дууһалаах киһи буолан дьонноро ордук таптал ааттаабыттар эбит. Хос аат буолбатах таптал аата эбит. Онтубутун наһаа өрдөөхтүк астынар этэ. Дьимин хэбиттэх диэммин диэн наар дьоҥҥо кэпсиир этэ. Уонна даже бу таайа Омоһоп Баһылай Афанасьевич диэн ат баайааччы аатырбыт республика үтүөлээх ат баайааччыта киһиэхэ ат биэрэн турар. Ол аты буоллаҕына биэрэригэр сэбирдэх диэн ааттыыр буоллаххына диэн биэрэн турар. Вот, ол, ол сэбирдэх бу мин поколением уонна кэнники ол иннинэ поколениелар туох төһүрдээҕин билэҕит. Бу аатырбыт уһун дистанцияҕа сүүрээччи ат буолар. Ол аты айааһабыт уонна бастаан мииммит киһибин турабын. Ол ат буоллаҕына үс 4800 метрэҕэ үс курукка оройуон аны хаһан даҕаны хатыламмат саха аттарыгар рекордун олохтоон турар. Тоҕо дьаһана хатыламмат этэ хаһааттара элбэх буолуохтара дии. Баҕар билигин күүһүрүөхтэрэ эбитэ гынан баран туох даҕаны наһаа элбэҕинэн куһаран турар. Онон буоллаҕына атыгар кытта бэйэтин аатын биэрэн бу сэбирдэх диэн. Мин сэбирдэхпин диэн атым эмиэ сэбирдэх буолуохтаах диэн. Ол сэбирдэҕэ буоллаҕына аатынан сүүрүк ат буолан тахсар. Аны буоллаҕына дьэ бу новатор киһи диэтилэр. Промкомбинакка үлэлии сылдьан 1969 сыллаахха СК-ҕа хорук уруйар. Дьэ бу биһи промкомбинаттар вездеход массыыната суохпунан суола-ииһэ суохха эрэйдэнэбит диэн биһиэхэ вездеход массыына наада диэн СК-ҕа хорук уруйар. Партия киин кэбиниэтигэр. Онтон эппиэт тигинээн кэлэр, Охомпа кэмбиэккэ маннык. Ону була киэһэ кэлбиппэр аҕам миигин этэр, бэти кэм биэр аҕара, хаайыгы ытараммыттан дыххайа сатанар үлэлиир буоллаҕа дии. Ол ыламмыт ааҕабыт, ол аахпыппытыгар буоллаҕына Министрдэр Сэбиэттэригэр сорудах бэрилиннэ диэн Уус Алдан райпромкомбинатыгар ЗИЛ 157 диэн вездеход массыынаны биэрэргэ диэн дьаһал таһааран ыыппыттар эбит. Дьон улахан дьэ уу диэн үөт. Ордук коллективин туһугар ыалдьар, аны ол кэлбитин кэннэ ол массыынаны вездеход буолан туох оҥороллор, лесовоз оҥороллор. Аны лесовозтарын таһынан дьэ бу хаһаайыстыба туһунаппыт диэн бэйэтэ маастардаан, бэйэтэ айаан борт оҥороллор, маннык кузов оҥороллор. Ол кузовка буолан маһынан маннык кэтэттилэр даҕаны мастарын, муустарын, отторун барытын тиэйэн оҥорон. Онно Алексей Артур диэн киһи туох да үрдээх уһуннук үлэлээбитэ ол массыына. Оннук Манна дьэ новатор диэҥҥэ мин этиэм этэ, дьэ бу кини саҥаны оҥорорго. Бу дьон сэргэ олоҕу тупсарыгар туох да саҥаны оҥорбут киһи диэн. Холобура, кини бу түөрт кырыылаах ыскааба бу 60 сыл анараа өттүгэр оҥоһуллубут ыскаап бу. Аан бастаан кини маннык түөрт кырыылаах оҥорор. Онтон буоллаҕына 60 сыл ааспытын кэннэ Кини бу маннык алта кырыылаах ыскаап оҥорор. Алта кырыылаах ыскаап оҥорор бу турар. Бу буоллаҕына 64 сыллаахха бэйэтигэр оҥорбут ыскааба. Ол ыскаабын буоллаҕына бу уонтан таххаһы буолла мин дьиэбэр киллэрэммин реставрациялаан оҥорбутум. Ол реставрациялаан оҥорорбор аны аҕабыт буоллаҕына айылҕаттан айдарыылаах уус диэбиккэ дылы бу Бу тэрилтэри барытын оҥорбут билистээҕэ бу турар. Инструменын барытын бу билистээххэ хаайдаҕына эрэ тыаһаабат. Онтон биир эмэтэ устуруу-устуу ыстамыаска дуу хаалаан хаалбыт буоллаҕына, уһун түүнү быһа киһини уһанан утуппат диэн эбэм-наан мөҕөр. Ону буолан биһи кырдьык оннук буолуо дуо диэммит боруобалааммыт бу ыскаап хаҥата оҥоһулла турдаҕына Маһы устуруустаан-устуруустаан бараммыт бырааппынаан Аппанньалыын иһирдьэ баран иһэбит. Уонна саҥата суох олоробут. Сотору буоламман устуруустут кычыгыраан киирэн барар. Ол оннук айылҕаттан айдарыылаах инструмена барыта уһана сылдьар, бэйэтин кытта тэҥҥэ уһанар киһи этэ. Ол иһин буолаа мин дьэ бүгүн бу туохха музейга бэлэх аҕаллым ити Бу миэбэллэри барытын оҥорбут быһаҕа итиһитэ. Мин эһиэхэ билигин манна манан иһэн көрдөрүөм. Ону дьэ бу музейга үйэ саастаҕары дьон-сэргэ көрө сырыттын диэн мин манна дьэ бэлэх уунабын. Уонна ити бэйэтэ оҥорбут, билигин дьэ көрүөххүт, бэйэтэ оҥорбут антах ыалга хоно сатан уһанар, дэриэбинэлэргэ тиийэр. Ол онно уһанарыгар бэйэтэ оҥорбут устуруустара итиннэ тахсар. Ол устуруустарын быраатыгар Егор Егорович Амосов диэн кэнники норуот маастара Чороон Уус диэн уус быраатыгар хаалларбытын ити уола манна эмиэ бэлэх уунан аҕалан биэрдэ. Онно ол аҕатын туга аата хурулла диэн. Вот. Онон буоллаҕына, дьэ бу ыскааптары саҥардыы оҥорон кини дьэ холобура бу ыскаап бу тумнаҕа турар. Бу тумнаҕа турар бу дьоннортон ыйытабын бу ыскаабы музейга киллэрэбит дуо диэн. Суох дииллэр. Бу ыскаап биһиэхэ төрдүс поколение турар диэн. Төрдүс поколение турар миһи эһэ тоҕо биэриэхпитий диэн. Биһи аҕабыт оҥотторбута Онтон бэйэбитигэр буолла, аны уолбутугар буолла, аны мини сиэмэтигэр ханан турар этэ. Эттэ. Ол тухары бу дьоннор бу ыскаабы бу үөрдээх үчүгэйдик көрөн-истэн тураллар. Аны буоллаҕына, бу ыскаабы буоллаҕына мин Хаҥаластан буламмын. Хаҥалас Төхтүрүгэ. Эттэ. Бу буоллаҕына 63 сыллаахха оҥоһуллубут диэн үрдүө соруктаах. Ол буоллаҕына манна Бороҕоҥҥо Черноградскай Ньукулай диэн киһи закааттаан оҥотторбут эбит. Ону буоллаҕына Баска көһөн барарыгар илдьэ барбыт эбит. Ону мин аккаттан тиийэммин бу хааска түһэрэн ылааччы буоллум. Аны бу ыскаап буоллаҕына туохха турар? Дьокуускай куоракка миигин Нестроев Дьөгүөр Нойон диэн ааттыыр киһилэрэ уола көрсөн этэр буолла. Эн аҕал ыскааба миэхэ баар диир буолла. Ону буоллаҕына биһи кыайан көһөрбүтүгэр илдьэ барбат буолар. Эн ылыан дуо диир буолла. Атыылыыбыт дииллэр. Ону мин балачча ыарахан гына атылаһан ылбытым. Атылаһан ылан бараммын эмиэ уруккутун курдук кыраахталаан реставрациялаан бу билигин аччыгый буолла аллара бэстэххэ турар. Бу буоллаҕына дьэ ол норуот маастара бырааты быраата Амосов Дьөгүөр Дьөгүөрэбис диэн Курбуһахха Уус Күөлүгэр аттахха үчүгэйдик тутан эмиэ бу бэйэлэрэ семьянан бары художник талааннаахтар, бары уус талааннаахтар. Бу быраҕаттар билэҕит биир кыыстара Екатерина Ивановна Колодезникова диэн норуот маастара, уран уус иис маастара. Ол аймахтарга бу билигин хуманнык үчүгэйдик дэргээн турар. Бу буоллаҕына дьэ Промкомбинакка кини проегынан, кини оҥорбут холобурунан үтүгүннэрэннэр маннык оҥороллор. Ити Юрий Егорович билэр, билэр. Мичканов Петр Петрович диэн билигин туохха эмиэ баар. Ол кини киниэнин майгыннатан бу манна промкомбинакка серийно таһаараннар дьоҥҥо атыылыыллар. Бу холобура көрдөххүтүнэ уйута маннаҕа быдан аҕыйах да серийнэй оҥоһуу серийнэй буоллаҕа дии. Ол гынан баран кини туһунан проегынан бу маннык нэһилиэнньэҕэ тарҕаммыта. Ити холобур буолан турар. Бу буоллаҕына балаҕаннаахха бу ити аймахтарым иһи билэҕит Васильев Гаврил Гаврильевич диэн балаҕаннааҕы өр сыл дьаһайбыт үлэ кыһыл знамята орденнаах бригадир илиитигэр сибилигин даҕаны турар. Бу буоллаҕына иһи бары билэҕит Егор Иннокентьевич Омуһап суоппар Дьөгүрүскэ. Ол кинилэргэ билигин бу турар. Да бу буоллаҕына дьэ бу бастакы оҥоһуттан эмиэ биирдэстэрэ бу Местников Дмитрий Васильевич Очоо диэн киһи баар. Ол киһиэхэ оҥорон биэрбит ыскаабын эмиэ үчүгэй бардык турар. Дьэ бу ыскаап буоллаҕына бу бу турар. Бу биһи диэбитигэр билигин дьэ кимиэхэ даҕаны бэриллибэт уонна кимиэхэ да холбуллубат. Кини суох буоллаҕына иһигэр баар малбытын ханна даҕаны батаран уурбакка буталайда. Бу остуол буоллаҕына бу биһи эбээбитинээн 11 киһи төгүрүччү олорон аһаабыт остуолбут. Бу остуолбутугар биһи билигин мин улахан семьялаахпын. Бу бу семья олоччу төгүрүччү олорон билигин даҕаны аһыыбыт. Итинник Так, бу буоллаҕына Кэптэнигэ Петухов Егор диэн суоппар киһи оҥотторбута мин өйдүүбүн муҥурдаан диэн киһи. Бу дьиэлэригэр эмиэ турар. Ону буоллаҕына биһи көрдүү сатаабыппыт. Даже бу Борис Иннокентьевичтин көрдүү сатаабыт. Манна бускаҕа оннуга киллэрэн туруоруохха диэн. Һоох дьэ тамыаххыт, тааһын эрдэтиэххит диэн вообще аккаастаан түспүттэрэ. Ол иһин бу буну итинник куораттан бэркин таары турар. Та бу буоллаҕына дьэ Кутааска Дьөгүөр диэн Курбаһахха бэрт кырдьаҕас саас сылы олорбут оҕонньор баар этэ. Ол оҕонньор сакаастаан оҥотторбута билигин хомуйан иһэн дьиэлэрэ быраҕыллан турар, ол гынан баран ол дьиэҕэ бу үчүгэй баҕайы хараллан турар. Кырдьаатаххына эмиэ биэрбэттэр. Ол биһи дьоммутун ханата диэннэр биэрбэттэр. Та бу буоллаҕына Тулунаҕа Гаврил Нестерович Максимов диэн олорбута. Иһи Афанасий Нестеровиһы бары билэҕит. Ол бииргэ төрөөбүт убайа. Ол ыскаап буоллаҕына аччыгый кыыһыгар билигин Бэйдиҥэ баһылыгар дьиэтигэр тиийэр. Бу буоллаҕына дьэ биэһэн сыллаахта. Мария Николаевна уонна Петр Николаевич Омосовтар бу Курбуһаҕы Өр кэмҥэ дэһээн олорбут дьоннортон биирдэстэрэ Петр Николаевич дьиэтигэр эмиэ үчүгэй баатык турар. Биһи аҕабыт уойа иһэн кылгас аҕалаҕа оҕолорбута. Ол курдук кини 1982 сыллаахха баар-суоҕа ийээн аҕыс саастааҕа. Ол эбэтэр миигиттэн 10 сыл балыс сылдьан күн сириттэн көрбүтэ. Ол икки ардыгар бу үспүөйдээн оҥорбут оҥоһуктарын киһи көрөҕүн. Ол курдук оҕолоругар барытыгар бу маннык хомуот буоллун, оннук остуол буоллун, барыларыгар анаан оҥотторбут. Бу холобура биһи кэргэмминээн Ирина Семеновналыын 1976 сыллаахха ыал буоларбытыгар оҥорбут хомуота бу. Бу үөһэттэ хатанардаах, италларда дьахталлар муоста хотоллорго мэһэйдээбэтин диэн үрдүкэ тахтаах. Онтуга да билигин даҕаны биһиэхэ сулуһалыы турар, кырааскатын уларыппатахпыт, манна аҕалан көрдөрөн бараммыт, уларытыахпыт диэммит, оҥоруохпут диэммит, оҥордохпуна даҕаны маннык бэйэтин курдук оҥоробут. Бу сиэкилэ буоллаҕына дьэ урукку кэмнэргэ хаамай трюмо диэн моднай сиэкилэ. Ыал аайыта аны ыал буоллаҕына ыаллар батыһа айданнар закаастаан туох да дьэхэ элбэҕи оҥорбуттара. Сорохтору билэ ол тиийдэхпинэ кэпсиэхпит. Бу буоллаҕына Омуосап Дьөгүөр Дьөгүөрүбүс быраатыгар ыал буолбутугар бэлэх биэрбит сиэкилэтэ буолар. Бу сиэкилэ 69 сыллааҕа диэн манна кэннигэр 66 сыллааҕа диэн манна кэннигэр суруктаах. Өйдөөн кэбиһин, бу 66 сыллаахха маннык оҥоһуллубута буолуо диэн ким билэр. Билигин маннык тэрили Кытайтан Кытайда ыарахан сыаналаах Бу буоллаҕына дьэ мин аҕам Туох киһи буоларын миэхэ эппинэн-хааммынан көрдөрбүт ыскар. Тоҕо диэтэххинэ, мин кинини 2011 сыллаахха бу мантан Бороҕонтон киллэрэммин бэккэ эргэрбит кырааскалаах этэ, маннык күөх кырааскалаах этэ. Ол кыраасканы бүтүннүү сууйан бараммын Кырааскалаары эмальнай кырааскалар диэбин да аан дойду кырааскатын бүтүннүү холбуу сатааман кыайа холбообокко олордохпуна лапча Евдокия Ивановна диэн эдьиийим орто хамматтан түбэһэ кэлэн бу маннык кырааскалаах этэ, маннык кырааскалыыр этэ диэн Маҕаһыынтан тиийэммит масляный краскалар атлаһан аҕалан бу маннык краскалар этэ диэн маннык буккуйан ровно оҥоһуллубут дьүһүнэ курдук оҥоһуллубут. Онтон иккис дьиэҕэ диэн баар быскап киһи курдук хөвүйдээх хөвүлээбэттээх билигин даҕаны бу билэбит. Бу иһин Таһырдьа таһаараммын сайын кырааскалааччы буолбутум. Ону маҥан ымаарынан кырааскалааммын дьэ аттына хомоллордохпуна халадык тэгэлээн кэллэ даҕаны буорунан тобус-тобус иһэн истэ. Эн манна сыыһа оҥордун диэбит курдук. Онтон эмиэ эдьиийбиттэн ыйытабын эн сыыһа гыммыккын иһэ слоновый кость диэн кырааската диир. Эттэ. Дьэ унтуйбутун бүтүннүү буорун сыыһын бүтүннүү хаттаан сууйаммыт, кырааската бүтүннүү сууйан бараммыт хаттаан кырааскалатыбыт. Ол оннук айылҕаттан айдарыылаах киһи оҥорбут оҥоһуга бэйэтин бэйэтэ көмүскэнэн, бэйэтин бэйэтэ харааннанан бу баччалаах үйэлэргэ баччалаах уонунан сыллары ааһан кэлэр буолар эбит диэн мин бэйэм олох ис сүрэхпинэн ылынан турабын. Бу буоллаҕына кинигэ ыскааба диэн. Улахан эдьиийбэр Риммаҕа билигин ыалдьа Онно оҥорбута бу. Бу миэ ханна да бу уникальный оҥоһук. Аллара бата бу платинный ыскаап. Бу бу бүгүн аҕа Бу үөһэ буоллаҕына кинигэ буолбут. Аны буоллаҕына бу барыта уйбута бичигэ Барыта илиинэн оҥоһуу. Дьэ гынан бу холобура кини бу оҥоһуктары Төгүрүк гына оҥорон ортотунан хайа элбээн бу икки оҥорон таһаарар этэ. Ортотунан хайа элбиир. Элбинэ. Бу манна буоллаҕына кини бу дьэ хайа элбээбэккэ да оҥорор буолар. Бу буоллаҕына петтуоһунуга оҥорор. Онуоха эбии буоллаҕына ыал буоллахпытына эмиэ оҕолоругар барытыгар бу маннык төгүрүк остуол оҥотторбут. Бу эдиибин остуол кэлэн турар, онно остуол биһиэхэ биэрдиэр эмиэ баар. Вот. Бу маннык олоппоһу, маннык остуолу оҕото да Онон барыбытыгар баар, барыбытыгар кэриэс буолан турар. Дьонтон сэттэ сылларга дылы бу маннык оҥоттоон баран, аны 70 сылтан наар төкүрүйдүм, сааттым диэн уонна туох диэн бу былыргы өбүгэлэрбит дьарыктара сыарка оҥоһууга сүтэн хаалаары гынна диэн. Дьэ бу сыаркалары оҥорооччу буолар. Ол сыаркалары холобура бу маһынан рабочай сыарка оҥорбута билигин Балаҕаннаахха Боноһок Педосий диэн сиэнигэр Педосийга сулууспалыы сылдьар. Билигин да көлүнэ сылдьар. Ол сыарҕа баар, маннык курдук кубулуйбакка бу турара мин хаалыскаҕа санаабытым. Бу буоллаҕына тукку сыарҕа диэн. Саамай чэпчэки сыарҕа. Бу сыарҕаны буоллаҕына Баһылайап Лэгиэн диэн киһиэхэ оҥорон хаалларбытын биһи булан аҕалбыт. Көрбөккүн даҕаны бу ханан даҕаны кур бэйэтэ куолайбакка маны дьахайан сөбүлээн иинэ сылдьыбыттара билиҥҥи билиҥҥи эбитэ буоллар сыарҕалаах сүүрдүүгэ арааһа элбэх билиҥҥи сүүйүөхтээх сыарҕа турар буолуохтаах. Онон булаҕына ити көрүллэ сылдьыбыт сыарҕа. Дьэ бу сыарҕа. Бу сыарҕаны буоллаҕына мин аҕам таайыгар Сэрии ветерана ат байааччы Баһылай Афанасьевич Омоһокка ити быраатын иннэ кэлэн олорор. Омоһокка дьэ бурдук бэйэтэ бу дьэ тимиринэн ойуулаан былыр маннык баар этэ диэн баар буолар этэ диэн уонна дьэ убайым маны маанылааҥҥын дьэ миинэ сылдьаар диэн. Бу анан даҕаны биир да хабааката суох этэ. Бу кэннигэ хабаакалаабыттар ити кырдык эппиттэр быһалаах. Барыта Заклепка уонна бу биир да хабарка да барыта бэйэтин туттар этэ. Онон буолана кини бу түмүккэ уһанар кэмэ талааннаах киһи буолар этэ. Аны бу сидиэнньэтэ буолар этэ бу. Бу оччотооҕу тиийбитэ тиийбитинэн. Баччака үчүгэй иистэнэр этэ. Курбаһа суоппардара бары киирэннэр сидиэнньэлэрэ алдьаннаҕына били былыргы массыына дьахай өр сүүрэр буоллаҕа дии, ол сидиэнньэтэ алдьаннаҕына киниэхэ киллэрэннэр оҥортордохтуна аттахха үчүгэй барытын хабын саарынан массыынанан тигэр бэйэтэ оҥорон биэрэр этэ. Бу буоллаҕына көмүс сидиэнньээх ыҥыыр диэн дьэ өйдүүрүм бу бу ыҥыыр сирэйин дьахай өйдөөх буолбута. Дьэ бу маннык көмүс ыҥыырдаах сирэйдээх ыҥыыр баар буолар этэ. Диэн кэпсиир уонна дьэ кырыктаан аайы дьонтон даҕаны ону ыйытан булан аҕалан дьэ бу барытын бэйэтэ бастанабы гынан бу туга да суох этэ биһириһэрэ баар этэ уонна маһа баар этэ ону бу бэйэтэ бастанабы гынан эмиэ бу барытын тимиринэн ойуулаан бу быатын туһаҕын барытын ойуулаан бу элбэх элбэх тугунан сэрэмээтинэн өлөр Оҥорон бэлэхтээбитэ дьэ бу билигин бэйэтин аналынан музейнай экспонат буолан турар. Билигин Вот. Дьэ, бу тэриллэри барытын олох биир аһына хаалларбакка оҥорбут биристээҕэ бутар. Бу биристээххэ дьэ кини сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы дьэ туран эрэр. Оччолорго станок диэн суох. Барыта эрбиинэн, барыта устууһунан. Ону дьэ ол бу маны кыбытан баран маһы кыбытыырга диэн, манна анньан баран хаптаҕын маһы устуруустуурга диэн Анаан оҕобут биристээҕэ дьэ бу бачча буолуор дылы дьэ ол суруҕа биһи даҕаны илиибит суолалаах буолуохтаах дьэ адьаммыт өттүгэр адьатаахты биһиэр ону биһи хатыгар дибит бачча адьатары. Ол адьати премьерттан биир премьер бу бар. Бу мебели барытын оҥорбут быһах бу бар. Бу кини быһаҕа. Бу быһах буоллаҕына, ол быһах курдук улахан уһун уонна кэтит этэ. Ол буоллаҕына бачча буолуор дылы, бачча элбэх оҥоһук оҥорон сытыылаан-сытыылаан бачча буолуор дылы туттубут быһаҕа буолар. Ону буоллаҕына бу тугунан кутуругунан тыыннаабыта үчүгэй баҕайы, хабыс саҕалыллаа ини. Ону буоллаҕына тугу диэммин боруобалаан көрбүт мин бардым бу. Быһаҕынан кыһан көрбүтүм. Тирии буоллаа. Ону баппатаҕа тоҕо эрэ бу память буола хаалбыт киһи мин аҕам киһини оҕо сиирэ буолуо диэбитим тоҕо эрэ букпатах онно. Эн акаары буоллаххына итинник гыныаҕын, итинник гыммат буол диэбитэ. Ол иһин дьэ мин бу быһаҕы специально аат ааттааммын дьэ бу музейга манна бэлэх уунан аҕаллым бу. Дьэ аатын ааттатан кэнники биһи сиэтэрбит, ыччаттарбыт кэлэннэр көрө сылдьыахтара диэн. Бу бу быһах этэ хаалла. Бу быһах бачча буола дылы бүлүөндээх дылы оҥорбут быһах диэн бу. Аны буоллаҕына дьэ мааны кэпсээн аһарбытым бу устуруус холоору аат бу. Бу устуруус буоллаҕына кини устуруоһа уһаттахха, холбоһохха, үлэлиэххэ уонна бу ыстамаска тимиринэн бу оҥорор. Оҥорон бу пас анньар оҥорор. Уонна ити оҕону фанераны киллэрэгин оҥорор. Ити итинник бу ыстамаскатын тугу тутаҕа кытта бу сылдьар. Бу бэйэтэ оҥорон, аны бу манна тааһын диэн ити таас киирэ тугун анньар. Уонна дьэ бу биир пас анньар бу Уонна тахсан ол на скорую руку оҥорбут тимиринэн оҥорбут тустууга бу бачча элэйиэн тыланы быраата туттар. Эчэ ол норуот маастара буолбут дьөбө-дьөбө соҥуһат диэн. Ол буоллаҕына уола Петр Егорович Омуһап диэн манна музейга киллэрэн биэрээр диэн миэхэ бу биэрбитин мин эмиэ музейга билэхтиибин. Онно. Аны буоллаҕына дьэ бу Хотуура баар. Бу хотуурун буоллаҕына биһи хаһан да былдьаспатахпыт. Тугу бэйэтигэр анаан оҥорбут, оҥорбут кыра хотуур буолар. Бу дьиэдэ вообще бу тимиринэн тардар, оҥорон бэйэтэ сыыһатын курдук туттаран өлбүтэ түүтүн икки сыл буолла. Ол тоҕо биһиги көрөн ханаһан бу маны бачча аҕаллыбыт уонна билигин эмиэ музейга хаалларабыт маны. Бэл туран бу биристээх музейга бериэхпин диэбиппин эмиэ биэримэ диир киһи баар. Мин туттуом этэ диэн. Э ол киһи буолаана бу, бу оҥоро Бу тимиринэн быһах оҥорор. Коля. Николай Николаевич Крамильник. Бу батыйа оҥорор. Бу батыйа оҥорор. Аны бу кожанан туааттаа барытын тигэр. Бу илиитинэн тигэр. Дьахталлар дьэ маны сакаастаатахтына кини эрэ гыммат. Оҕолор биэрэр. Аны булаан матыгыта биир нэһиилэ былдьаһа былдьаһа. Тугу сидьэ көрдөрүөхпүт этэ диэммит. Атыыга биэриэхтээх диэн биэримээри гына. Аны буолаана чэ мин эмиэ тугу эрэ хаһан этим диэн бу батыйаны бэйэм оҥорон аҕаллым бу. Бу бэйэм оҥорбутум манна ити холоппуга видеоҕа ыыппытым дьэ бу бадай диэн. Онон итинник туохтан мин аҕабыттан хаамай ылбытым диэн уонна убаастыырым диэн оҕону үлэҕэ үөрэтэр. Мин аҕам миигин аҕыс оҕотуттан соҕотохтуу түүннэри күнүстэри буоллун, ыраах буоллун, чугас буоллун батыһыннара сылдьан ииппит таайбыт киһи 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 буоларын быһыытынан уолаттарбын икки уоллаахпын бэйэлэрин үлэҕэ үөрэппитим. Аҕабытын үтүктэн даҕаны уолаттар бары даҕаны маска талааннаах холоругу убайбыт Иван Николаевич Айылман Уус диэн ааттаммыт киһи баар. Бу киһи буоллаҕына дьиибэ дьарыктаах бу тугунан мас силиһинэн уонна мутугунан оҥорор. Онтон ылан кыһан ити арааһына түгүрүк оҕону оҥорон таһаарар, онтон биһиги аҕыйаҕа да булар. Дьэ атыыга таһааран эҥиннээн онно-манна ыыталаан бу бу санаан таһаар. Ону холобура мээнэ киһи эмиэ итини кыайан оҥоруохпут. Холобура мин хатаабатым диэн итинник улахан уолбут Дмитрий Николаевич билигин Абыйга олорор уол дьоно эмиэ маһынан дьарыктанар. Аны бэйэтэ сварщик, иннинэн бу аны тэйиэгитигэр сыарҕатыгар тиийэ бэйэтэ оҥоттуур бу бу барыта кини кини оҥотторбут оҥор. Просто маннык буолуохтаах уонна бачча размердаах буолуохтаах диэн этэгин. Бу холобура оппутун бэйэбит тиийэргин эти оҥорбут оҥоһук эти. Бу өбүгэлэрбит саа оҥорон буолахтана кини бу саамаһын оҥорон Бу оҕолор оонньууругар Бу Нерюнгригэ ыһыахтыыр син оҥорбуппут. Бу билигин даҕаны туран 2 сыллаах оҥорбуппут. Ол онно ити уолаттар эмиэ үлэлэспиттэрэ. Бу билигин ити уол бэйэтэ бу оҥотторбут оҥоһуктара. Онон кыһаннахпына бу кыра уол кыра уолбут ити уһанар уолбут бу. Оҥотторбут олорор. Холобура бу улахан кыыспыт иистэнньэҥ буолан дьэ бу дьонун барытын бэйэтэ таҥнара. Бу бэйэтэ бу хотовой буолбатах. Бу барыта бэйэтэ тикпит тигиилэрэ. Аны манна бэйэтэ кэнники логотип оҥорбута. Ол логотиптар бу кыра оҕолорго бу кэрэсиэҥҥит тигэн Бэйэтэ ис-иһиттэн иистэнэр талааннаах, пока ырыынакка тахсыбат, бэйэтэ үлэлиир үлэлээх, иннинэн бу дьонугар дьонугар эрэ оҥорор. Бу бу кыра кыыспыт, улахан кыыспыт бу сиэмбит. Итинник бу бу сиэмбитигэр итиннэ ылбаахытыгар тиийэн бардыр бардыр этэ. Дигэн дигэн таҕаннартыыр бу барыта. Ити косметическай тигэ бу барыта аны аны массыына массыына капотын тигэр бу маннык гына эһээҕит маннык этэ диэн онон иһи удьуор уустаргыт диэммин такайан такайаммын мин аҕам хаһан даҕаны маны буду оҥор диэн көрдөрбөт этэ эн сүгэни ыл уонна давай оҥордубут диэн буолар этэ ону батыһан оҥордоххуна оҥороҕун уохтаруох Мин эмиэ уолаттарбын оннук ииппитим ол иһин итинник хайыылар. Дьэ, аны буоллаҕына, дьэ, маны барыта бары чугастан көрөөрүн уонна ити ол кинигэ оҥордубут, онно бары сыанаҕытын, туоххутун, баҕа санааҕытын барытын ити кинигэҕэ суруйар хааллараарын диэн көрдөһүүлээхпит. Сөп, буоллаҕына мин Оттон түөрт оройуону дьаһайсыбыт, эдэр ыччаты иитиигэ үлэлэспит, производствоны дьаһайсыбыт киһи буоларын быһыытынан бу выставка сыала-соруга диэн буоллун диэн эдэр ыччаттар. Эдэр ыччаттар маны көрдүннэр, манна тардыстыннар диэн билигин үйэ уларыйыаҕа Россия урукку курдук Америка хабалатыттан тахсыаҕа бэйэтэ оҥоһуктара сыаналанар буолуоҕа диэн. Онон ыччаттарбыт, инники кэнчээри ыччаттарбыт маны батыһан, манныкка майгыннатан, маннааҕар өссө үчүгэй гына үөлээх оҥоһуктары оҥороллоро буолла диэммин мин бу дьиэ кэргэмминэн баҕаран тураммын. Эһиэхэ бука барыгытыгар үчүгэйи, кэрэни, доруобуйаны, Бай, дуол, дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Дорогой буол. Махтанабыт Николай Николаевичка сүрдээх интэриэһинэйдик хас биирдии малготохтон инники кэпсээбитигэр сырдаппытыгар. Иннокентий Иннокентьевич бу улуус баһылыгын солбуйааччы манна биһиэхэ биһи выставкабытын көрө ыалдьыттыы кэлбитигэр биһи улаханын махтанан туран айах тылы этэригэр көрдөһүөххэ. Иккис Лөгөй баһылыгынан олордоҕуна биһи үрдээх үчүгэйдик бииргэ олорон, бииргэ үлэлээн, бииргэ кыргы ииттэн олорбут дьоммут, онон биһи бэйэ-бэйэбитин алдьархай өйдөһөбүт, убаастаһабыт, онон дьэ Иннокентий Иннокентьевич манна кэлбиккэр биһи улаханнык махтанабыт дьэ уонна мин аймахтарбар, табаарыстарбар, дьоннортор баһаар таайа туойдарга көрдөбүн. Дьэ, үтүө күннэр. Николай Николаевич, Римма Семеновна, оннуттан бу Николай Николаевич аймахтара манна бааллар быһылаах. Кассараминнар. Оннуттан барыгытын үтүө күннэн. Эрдэ боллун. Уонна Бу кырдьык биһиги мин Николай Николаевичтан иккис Лөгөй нэһилиэгин баһылыга буолан бараммын үлэлэһэн, билсэн үлэлээн кэлбиппит. Онон оттон кини кэпсээннэрин элбэҕи истибитим. Уонна бу аҕам кырдьык маһы хаамтарар уус этэ диэн кэпсиир этэ. Уонна бу маннык ыскаабы, бу ыскаабы дьиэҕиттэн аҕаллыгыт бу. Ханнары көрбүтүм диэммин. Уонна бу маннык ыскаап эмиэ толунаҕа турар. Ровно маннык ыскаап сторожаттарга ол турар эбит. Маны мин кыра дьаммын ити Митрейдээххэ кыра дьон оонньуу тиийдэхпинэ Толяҕа Анатолий Дмитриевичка оонньуу тиийдэхпинэ көрөр этим мускаабы мускаап кэми ыттыбыт аҕай буолуохтаахпын кыраһыттаммын онон оттон үрдээх үчүгэй бу хахалыы билиҥҥи билигин өссө былыргы төннөн эрэр дии дьиэҕэ-уокка туттуу маннык ыскааптар билигин муода буоллулар. Мин Чөркөөх музейыгар сылдьаммын манныкка майгындыыр ыскааптары көрбүтүм. Чөркөөх музейыгар эмиэ үчүгэй баайтык тураллар. Онно чөркөөхтөр, таатталар бэйэлэрэ киэн тутта кэпсииллэр. Бу биһиги Тааттатан төрүттээх кырдьаҕаспыт аата уола аатын уолун умнан кэбистим гынан баран үрдээх үчүгдүк киэн туттан кэпсииллэр. Оннук маннык ыскаабы булар туохха хас эрэ оҕуска уонна ынахха атастаһаллар эбит диэн. Онон оттон кырдьык былыргылар эмиэ хыаналлар да айыллаата. Урут Уонна бу пригласительное тутаммын соһуйбутум. Сэбирдэх уус диэн да. Сэбирдэх уус. Сэбирдэх уус диэн, ону бу сэбирдэх диэн ааты ханна эрэ истибитим диэммин эмиэ өр толкуйдаабытым. Оннуттан бары билэр ат сүүрүүтүн интэриэһиргиир дьон баар буоллаххытына билэргит буолуо сэбирдэх диэн сүүрүк ат баар этэ урут. Республикаҕа иннин биэрбэтэх сүүрүк ат ол бу Николай Николаевич аҕата хайабыт ата буолар Сэбирдэх диэн ол Сэбирдэх диэн аты тоҕо өйдөөн хаалбыккыный диэн ол ат төрдө тулунаттан барбыт эбит ол иһин мин өйдөөн хаалбыппын өйбөр хаалан хаалбыт онтон Бу сэбирдэх уус үлэлэрэ биһиэхэ маннык музейбытыгар кэлэн турбута кырдьык манна дьон дьаннар көрүөхтэрэ, сэргиэхтэрэ уонна биһиги кырдьык төрүттэрбит кырдьык даҕаны уус дьон диэн сыанабыл биэриэхтэрэ буолла Онон Николай Николаевичка бэйэтигэр махталбын тиэрдэбин. Тиэрдиэхпин баҕарабын. Маннык улахан онтон бэйэтин дьонун эрэ аатын ааттатаары буолбакка бу билигин эппитин курдук биһиги ыччаттарбыт кэлэн манна көрөн биллиннэр, көрдүннэр уонна маннык уһаныахха сөп эбит диэн итэҕэйдиннэр диэн сыалтан-соруктан диэн эппитэ бу киһини сэҥээрдэр. Онон оттон маннык именно бу эрэ выставка буолбакка манаан Николай Николаевич бу бачыын диэххэ көтөхтө. Онон биһи улууспутугар Уус Алдаҥҥа олорор араас маастардар эмиэ маннык выставканы кэлэн манна оҥоруохтарын сөп эбит диэн. Онон Николай Николаевич бэйэтэ дириҥ ис хоһоонноох тугу бачыыны манна оҥорбуттан эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ. Мин баҕана бу туохха тон биһиги ким Николай Петрович Костромин выставката турар былаанаммыты ыраатта. Ону булана биһиги бу туохтарга музейдар былык быһыытынан архыыптар. библиотекар фондаларга үлэлэһэбит. Онно бу кини биһаны сылтан саҕалаан хаһыаттарга тахсыбыт материалларын туттарыахпын баҕарабын, бу кинигэ тахсарынан. Кини туһунан баланы бу сириттэн 18 саһын тулаттаҕына барбыт эбит, Курбуһахтан элбэх булан барбыттар. Торлуков Михаил Николаевич, Амосов Гаврил, Месиков Петр Иннокентьевич бар 18 саастан туолааттарын кытта сразу сэргэ ыппыттар. Ол кэлин баран кини Бу бэйэтин туга бар промкомбинат столярный сыаҕын рабочий биһиэнэ сыларга тахсыбыт эбит. Бу туга оччолорго биһиги туохпут хаһыппыт олох атыннык ааттанар этэ. Бассыбыт титирээччи диэн. Онно биһиэнэ сыларга дьэ бу кини Костромин НП промкомбинат столярный сыаҕын рабочая. Кини бу былаанын дьэ бэйэтэ хоруйбут эбит. Мин 49 сылтан бу промкомбинатка үлэлиибин диэн. Уонна бу манна хас статьяҕа кини былаанын 200 196 бырыһан толорорун туһунан бастыҥ бу комсомолец стахановец буоларын туһунан статьялар сүрдээх элбэхтэр. Ону буоллаана мин бэйэм этиэхпин баҕарабын. Мин атын теманы билиһинчэммин хайаабытым. Аҕыйах статья бу Костромин Николаевич туга уонна промкомбинат эһил ити истибиккэ күтүөрдэн сыллаахха тэриллибитэ. Онон эһил юбилея дьэ сири юбилейын кытта кинини ол была аҕыйах тэрилтэ туһунан хомуйарбар бу ылаттаатым. Онон булан этиэхпин баҕарабын, костроминнар бу сыдьааннар элбэхтэр эбит. Онон киирэҥҥит бу туохха Национальная библиотека Карибическая отделыгар сүрдээх элбэх кини туһунан бу материаллар бааллар. Мин бу хорохторун таһаартаатым, көрөммүн, ону баҕар кинигэлэр туһуннахха чэмин туттарыахпын баҕарабын. Хорон нэһилиэгин дьаһалтатыттан эҕэрдэ кэллэ. Түтүгүнэн мин бэйэм ол эбитэ оҕонньор сиэнэ буолабын. Ол курдук кини төрдүс уола Егор Николаевич ото дьоҥҥо сэргээҕэ үксүн Алик диэн дьон билэрэ буолуо. Кини соҕотох уола Николай диэн буолабын. Николай Егорович Костромин диэн. Баҕатын дьиэ үспүйдээн кыайан кэлбэтэ. Онто бу Самый манна бу выставкаҕа сүүрбүт-көппүт уолугар бэйэм бу абаҕалар Николай Николаевичка бэйэм ааппыттан Сася аттан бу эҕэрдэ урук уонна бу доҕотторун көҕүлэр. Бий боллону бу хоро нэһилиэгин кэллибит. Мин Семен Гаврилович Крылов аатынан Майаҕас модельнай библиотека сэбиэдиссэйинэн үлэлиибин. Бу Костроминнааҕы хоро нэһилиэгэ оттон биһиги хаамай билэр ытыктыыр, убастыыр дьоннорбут. Ол курдук оттон Николай Николаевич биһиги ыһыахпытыгар хас да сылын кэлэн арчылыыр. Уонна кини бу кэрэ аҥара Римма Семеновна Костромина. Так, бу Семен Гаврилович Крылов Майаҕас библиотекатыгар ити аат биэрбит ол кини кыыһа. Так, онуттан бу библиотека аатыттан бэйэм эҕэрдэ тылбын этээри кэллим. Кини саҥа библиотека 2017 сыллаахха тутуллубута уонна кинилэр эһэлэрэ Владимир Семеновна эһэтэ аҕатын аата бэриллэн онтун уота бу билсиһэбин, сибээстэһэбин библиотекабар көмө ама буолалар сүбэ ама буолалар онно ол иһин махтанан турамын бу наһаа үчүгэй бу ровно аҕа сылынан Россия дьиэ кэргэн сылынан Удьуор ус үйэлээх оҥоһуктара диэн Николай Николаевич бу аҕатын быыстапкатын турарбытыгар көрөбүн наһаа сөхтүм. Онуттан туох наһаа бу бу бастакы туох дии саҕалааһын курдук буолар диэн иһиттим. Онуттан салгыы маннык эмиэ быыстапкалар буола турдуннар диэн этэбин. Онуттан өссө төгүл үөрэн-көтөн туран, маннык наһаа үчүгэй быыстапка тэрилиэ махтанан турабын. Биһи бу Майаҕастан кэллибит. Бу Римма Семеновнаҕа уонна Николай Николаевичка бу бүгүҥҥү аҕалара 100 сааһын туолар күнүгэр арыллар арыллыбыт быыстапканы итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна бу эҕэрдэ уһуппунааҕын иһитиннэрии. Убаастабыллаах Николай Николаевич, Римма Семеновна, эһигини Россияҕа дьиэ кэргэн сылынан, республикаҕа оҕо сылынан. Улууспутугар аҕа сылынан сөптөбөһүннэрэн амарах аҕаҕыт Костромин Николай Петрович Сибиртэх уус төрөөбүтэ сүүс сылыгар аналлаах Учуор уус үйэлээх оҥоһуктары быыстапканы тэрийбиккитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Аҕаҕыт туйаҕын хатарар ыччаттаргыт айар-тутар дьоҕурдара арыллан, оҥоһуктара дьону-сэргэни кэрэхсэтэ турдуннар. Чэгиэн доруобуйаны бары үчүгэйи баҕарабын. Эҕэрдэни кыттары Марианна Ивановна, Раиса Ивановна. Үтүө күнүнэн күндү манна мустубут бары ыалдьыттар, абаҕам Николай Николаевич көрбөтөҕүм көрбөтөҕүм буолла. Оттон мин бу эһэм Николай Петрович сиэнэ буолабын. Мин аҕам Костромин Егор Николаевич дети быраатым маарын тыл эппитэ дии, бииргэ төрөөбүт үһүөбүт. Уонна оттон бу бүгүҥҥү быыстапка тэриллибититтэн олус үөрэбит, киэн туттабыт, оттон манна оҕолорбутун иин аҕалан оҕолорбутун сиэннэрбитин аҕаламмыт таах көрдөрөрдөннөхпүт диэн үөрэбин. Уонна оттон быскаабы олох өйдүүбүн итиннэ биһиги кыра сылдьан ыттан биэрэр этибит. Онник ол оннук халлаан күөх дьүһүннээх этэ. Уонна оттон тугу тугу этиэхпин баарым. Эһээбит оттон бу улуу уус киһи буолан бу сыдьааннарыгар, оҕолоругар, сиэннэригэр бу уһанар талаана бэриллибитэ. Хороҕор бэйэбин эмиэ кырата хайҕанабын. Мин эмиэ кыралаан бэйэм уһанабын. Аныгылыы били фанераны лобзигынан быһаммын иһэр. Итинэн дьарыктанабын, оннук дьарыктанаммын хакаастырыллабын, атыыга таһарааччыбын, фирмалары, чараһыный туох хакаас киирэринэн ити хаҥа дьыллааҕы оскуолалар, детсадтар табалары, сыарҕалары, оформлениелары үөрээччилэр. Онно эмиэ кыратык бэйэм инник уһанаммын эбиискэ дохуоттанааччыбын. Уонна инник оттон кыыспын уһанарга үөрэппитим эмиэ фанеранан быһарга, кэргэммин үөрэппитим эмиэ хатан лобзигы тутан фанераны быспат киһи. Онон онно дьоннор хайҕаатахтарын эһэм уус ол иһин кини миэхэ бу талааны бэрилиннэҕэ дии диэн күлэ үөрэ инник этээччибин диэн Сөп. Оннуттан барыгытыгар махтал. Манна бу бу быыстапкаҕа бириэмэ булан бары манна үчүгэйдик кэлэҥҥит ыалдьыттаабыккытыгар. Силистээх мутуктаах, сахалыы толкуйдаах, сэбирдэх уус дьоһуннаах оҥоһуктара аҕам саастаах дьоммутугар сырдык өйдөбүл, кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар кэрэһит буолуохтун. Убаастабыллаах манна мустубут ыалдьыттары бүгүн быыстапкаҕа кэлбиккитинэн истиҥник эҕэрдэлээн, махтанан тураммыт эһиги үрдүгүтүнэн өрүү үөрүү-көтүү аргыстаһан диэн уонна өрүү аламай күн.